Ber lobo Acholi, lobo Lango, lobo Alur kacel ki jo ducu ma winyo leb Luo. Alegowu tin ni wuwinya pi lok ma pire tek, lwod ma pire tek dok history ma pire tek ma omyero wuketi itwu wuketi i adam. Amito awacciwu wun jo Lwo nyo jo ducu ma winyo leb Lwo ni gin ma otimme i kom Omara Dan Atubu en aye exactly gin ma obitimme i kom Bosmic Otim wod pa Aryemo. Abyeko ni wun noko ducu wungeyo minista macon me Land ma kilwongo ni Dan Omara Atubu. Now lokke wuket itwu me winyone. I kare ma Omara Atubu kacel ki Okello Livingstone-gi gukatti ki lok matek kun giwaco miti pa gamente ni gamente pa Museveni kacel ki Rwandese Tutsi Banyamulenge gimito yako ngom pa anywali me Northern Uganda. Man in around 2006. I kare ma Omara Atubu ocako kampein, Omara Atubu owoto i distrik weng me i Northern Uganda kun sensitizing nyo pwonyo dano ni ogwokke ki lok ka ngom. Rwandese Tutsi Museveni kacel ki gamente pa NRM tye ka mito yako ngom pa dano ma gitye i Northern Uganda. Gitye ka mito yako ngom pa anywali me Northern Uganda. Gitye ka mito kelo Rwandese Tutsi i ngom me Northern Uganda, man ngom pa Acholi, Lango kacel ki Alur. Omara Atubu owoto ka mapol osensitizing dano, opwonyo dano i lok ka ngom, owaco mwong ducu ma gamente pa Museveni tye kwede me yako ngom pa anywali me Northern Uganda. I kare ma nying Omara Dan Atubu oywek matek tutwal i Northern Uganda kacel ki part me Uganda mukene i lok kom mege me defending land onyo me lweny pi twero me gwoko ngom pa dano me Northern Uganda. I kare ma Museveni kacel ki NRM government guniang oko ni kiniang tamgi oko me bino me cako kelo Rwandese Tutsi ki i Rwanda, Tanzania kacel ki i Burundi me kelone i Northern Uganda. Gukuteko, gukuteko en ma wuket itwu, man en aye lok ma weko ceng jwi atito ngo ma timme, mwongi atitogio. Ka gungeyo ni kingeyo tamgi oko, gikute kong. So i kare ma Guniango ni dano maro atubu opwonyo dano ko, dano ongeyo komgi i lok ka ngom, gungolo tamgi eno me kelo Rwandese Tutsi ko. Meaning onongo wa i 2006 around there. Now gin ma tye ma joni gutimo matek me lweny i kom dano maro atubu onyo me dwoke ko piny onyo me rwenyo political career ne ko completely. Joni NRM kacel ki Museveni gutugi cimo Dan Omara Atubu calo Minister of Land. I kare ma gucimo Dan Omara Atubu wod Lango macalo Minister of Land, gumiyone instruction nyo gumine order ni wan wacimo wacimo in me bedo calo Minister of Land i Uganda. Wamito ni lok cani ma yam in ibedo ka wacone bot dano i Northern Uganda kacel ki part me Uganda mukene ni walego ni in omyero icit i withdrawing statement ma megi-ku. Cit ikwany lok cani weng ki it dano dok icak wacone ni wan gamente ber dano omyero ocak tic ki gamente. Yo pe Omara bene tye ka neno ni position me bedo calo minister of land cente tye iye madit en bene pe mito keng centene pi danone bene ter tekke. Omara was forced me bino me nango ngokke kene kene me bino me cwalo wi ngokke kene kene. Omara dok ocako preaching ni gamente pe ki miti mo keken me kwanyo ngom pa dano ki nga nga dano obedo ata dano oti ki gamente. Dano ocako bedo suspicious ni Omar Dan ni kara ming do. En aye obedo yam ka waco wa miti marac ma gamente tye kwede me yako ngom pa wan dano calo wan anywali me Northern Uganda. Tin Omar Atubu acel-lu odok oko ka tic kacel ki Museveni, odok oko ka tic kacel ki gamente pa NRM ma nyute Omar Atubu dogi riyo, Omar Atubu cura lanywen. Dano ocako kwero Omara Tubo. But Omara Tubo woto onango ngokke okwiji o withdrawing lok muloko ni weng kun dok ocako campaigning bot Museveni. Ocako campaigning kun waco ni dano myero gumar gamente pa Museveni dok guti kwede ki gamente pa Museveni. I kare ma dong Omara Tubo otyeko dog ticce weng, ocito withdrawing statement ne weng, oloko tam pa dano ducu me cwako NRM ma dong gamente pa Museveni kacel ki Museveni gi guniango maber ni dano dong deg Omara Tubo. Dano dong deg Omara Tubo calo nyim ma iye kikweyo. Gubolo Omara Tubo ko. Guryemo Omara Tubo ko ki i position eni ni kicito kibolo ni rwot. Pe kimine opic mo keken kicito kibolo mere ni rwot calo gin ma konye peke. Kicito kionyo i wi odur calo tong gweno mukwok. Man aye gin acel-lu ma tye ka timme i kom Bosmic Otim, wod pa Aryemo. Wun lwak me Northern Uganda wungeyo maber ni Bosmic Otim, wod pa Aryemo, obedo ka tito rac pa nrm tutwal. O denouncing nrm government, owaco mung madwong pa nrm, dok owaco rac pa nrm government madwong adada. Obedo ka cwako opposition ni opposition ber dok kun waco ni opposition ma tye atir en aye people power i Uganda otito jami enini weng oyeto gamente weng. Now gamente ocito gubedo ko piny gunongo ni kita campaign pa Bosmic Otim tye ka dugo dek-ki gin omyero gigam Bosmic Otim gidwoko i kam ma meggi. Man aye oweko wuneno NRM gucito gukwanyo Otim ki ka ma tye iye onyo i te okono ka ma onongo tye gwokke iye gukelo gudwoko i Uganda ka gubwole ki position mo ma tye kikwangala position mo bene ma peke position ma peke dog tic ma peke opice bene peke mucara ma en Bosmic Otim bene gamo bene peke ci guwacce ni wan dong wacimo in calo special presidential advisor man me bwolo wang Otim so gin ma wan wabimiyi order ma wabimiyi condition ma wamiyi wamito ni in idok i Northern Uganda cit ka lweny i kom opposition lwenyoko matek i kom opposition kun nongo in macalo Bosmic Otim wod pa Ryemo omyero icak campaign bot wan macalo NRM kun ibed ka waco ber pa NRM keken dano ma ibedo ka nyweno wigi cani wamito ni ikwany wigi ilok wigi idwoko weng bot gamente wek gucak tic ki gamente. So man aye kita NRM tiyo kwede, dano neno politics shallowly, gin pe gineno matut. Acholi kacel ki Northern Uganda ki jo ma winyo leb luo ducu wubibedo dano maryek ka wucako neno politics i yo matut nyo in a deepest angle ma nongo wutwero analyzing jami, wutwero kwedo jami. ma otiyo ki labol macon ka okelo comparison and that is what we call history. Now, boss mego Otim kombeddi kitye ka tic kwede. Kipiyo boss mego Otim i kom opposition, obyeko ni abyeka ni wutye nene maber kita boss mego Otim tye ka lweny kwede i kom opposition. Kimito ni boss mego Otim opokke o oyet opposition oket opposition dok oteng teng teng opposition weng gucak kwero en boss mego Otim. Dano me Northern Uganda kite gidek NRM nyo bene pe gimito lok ka NRM ni gimito ni dano eni ni kipigi i kom boss mego Otim gudego Otim boss mi koko weng gukwer Otim boss mi koko ka dong gin macalo NRM ka guniango maber ni Otim boss mi wod pa Aryemo dong kidegi dong pe kimito, dano dong pe mito kit olwong, kit olok gin mo, dano pe winyo, dano dong pe cito bote, ka dong gibolo otim bocmic, dong gibolo dok gionyo i wi odur calo tong gweno mukwok ma nongo ngat mo pe mito, obidugo worthless, otim bocmic obidugo worthless calo Omar Atubu kacel ki jo mukene. Rom aroma ki Abiriga, Abiriga wun wungeyo ni West Nile Bank Front obedo abirigagi ma gubino ka lweny kede i kom gamente. I nge kenyo gubito abiriga mot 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 gukelo woko kun guciko abiriga billion of shilling ni abiriga guwek lwenygi ca-ni-ko me West Nile Bank Front. Gucak dugu odugi cak tic ki gamente dok ocak campaigning. Bot gamente ka gineno ni abirga campaigning maber ma dong tye cwako NRM gin dong gibimiyo billion cene ma omyero gimi bot abirga. Abirga odugu ocako cwako NRM owilo wa can ma tye yelo, owilo wa malaga ma tye yelo, owilo wa fox ma tye yelo, wa unaware ne weng tye yelo, jami weng ot pa abirga tye yelo. Wa nen calo wa cuwal bot dako ne, bot dako pa abirga ni calo onongo wilo cuwal ma yelo keken ki kilega ma yelo. Ma dong guneno ni abirga dong odwoko tam pa jo me West Nile loko weng kom NRM dok bene kiye kom ma peke ki rwom kwan mo matir ni kiyere obedo calo MP. Ngo ma gutimo i kom abirga? Ma dong guneno ni dong abirga laming dong kityeko tic-o ki abirga, abirga guweko Abirga kineko. Kineko abirga oko. So the choice is two. Wutim bocme ka gunongo ni Pud obiyelo wi dano gubineko oko. Ento ka gunongo ni gibalo tim bocmi koko ki dano ki lwak me Northern Uganda dong ngat mo keken pe mito winyone, konye dong peke, dong pe gimito calo omaro tubu, gubionyo oko ni rwoc i wi odur calo tong gweno mukwok ma nongo dano pe mito. So man aye kite NRM tiyo kwede. Kite NRM tiyo kwede ki dano. Abyeko ni wuneno ngat ma kilwongo ni Amama Babazi. Amama Babazi onongo Museveni maro tutwal. Museveni gak ka boro Amama Babazi waco kun miyo labol ni ka onongo anywali me Uganda weng gikwiri dok giryek dok gicwako NRM calo Amama Babazi kono peko mo peke i lobo Uganda. Bedo ka boro Amama Babazi ki nga nga ki timo jami ducu ma Amama Babazi mito. Ci dong gin eni oweko it Amama Babazi odugu lac okato wiye-ko, oweko it Amama odugu bor makato wiye-ko, otamo ni kite dong president mare tutwal-li en by force dong en ebibino ka cung against president Museveni. Wuneno gin mutimme i kare ma kicito kiwilo lamego eni me West Nile enoni madi kono ka kwakwa ma dong kombeddi tye minista-ni Evelyn nyo jo mukene lwongo ni Evelyn Anite kono Anite co kikelo en obino guwaco ni ki youths mukene gubino guwaco ni Museveni unopposed Museveni sole candidate Amama Babazi odong i lewic pien Amama Babazi dong ngeyo ni en dong he will take over dong en aye bicung i NRM gugoyo Amama Babazi knock out i ngeye kenyo gucito guniang ni Amama Babazi dong kitye ka myero pyem dok tye ka myero cung against President Museveni gukwanyo poo weng ki bot Amama Babazi dako pa Amama Babazi kiwalo oloyo to cwi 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 guketo peko muromo i kom Amama Babazi lonyone wa ki ngo ne weng kibino ki fridging weng en bene onongo tye ki share madit i uchumi kibino kiloro uchumi weng ma tye i Uganda business weng kiloro kwiji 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 ma kiweko Amama Babazi peke ki gin mo Amama Babazi odugu calo bega bot Museveni wa i caa-ni tye odwogo latic pa Museveni. Man en aye kite NRM lwenyo kwede. Ka guniang ni in itye matek, dano winyo lokki, dano lubo lokki, gubiyenyo yo ducu me lweny i komi, me dwoki piny. Ka pe gunekiko, ci gubitimo ngo? Gubilwenyo political career ni kwici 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 gubineko in politically kwici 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 ka gunongo ni pud igwecce ka mo ni mo pud yelle pud ker ni mo tye in pud imito kelo wi gubineki omyero onge gin ma otimme i kom Yumbe. Yumbe wun wungeyo obedo langol kop madit wode kombeddi tye i parliament. Hmm? Yumbe me West Nile ma obedo bene calo Chief Justice i Uganda. Na oyumbe ma guniang ni yumbe tye ka myero oloko wigiko wiyeko pe dong tye ka myero ocwako NRM. Eh, yumbe dong oniang game giko. Guweko yumbe, yumbe was killed in a planned accident. Yes, so dano myero obed maryek. Miti me cente pe oweko omyero owek dano odug laming. Miti me cente mukato lacu pe omyero owek in idug laming ma dong icako neno calo kwoni dong cente twero wilone-ko. Teke in ngat mo keken i lobo kany itamo ni cente twero wilo kwoni-ko, nge ni itye ki twon peko mo madit tutwal wa i kom in kacel ki lutinoni. Pien anyimmi obirweny kwicikwici. Pien gubionyi cente i yo ducu, gubitimmi jami ducu. Labolle weng pud amiyo i kom ominwa macalo Olanya Jacob. Gubedo ka miyo ciling bot Olanya Jacob i wel mo keken, gumiyo poa ducu bot Olanya Jacob. Cam pe tum ki i frij gang Olanya. Gang Olanya tye maber, Olanya kwo kwo maber standard. Guyubo nyom mayom, nyom ma wele tek loyo weng ki i Acholi. Eh? Dako pa Olanya ma kilwongo ni Lady Winner mo nya pa Santa Okot en aye ni calo anyaka nyo dako ma kinyomo i wel matek loyo ki i lobo Acholi. Gumiyo jami weng, guweko Olanya onyomo nyom ma tye lamal, otimo ngo ducu. Kara gitye ka bito Olanya. Oo ka mo ma Olanya Jacob kikome owaco atir ni Museveni en aye dong Lubanga me lobo. Ka moni bene tye ma Olanya kwotte tye ma owaco ni Museveni is Jesus, Jesus Christ. Eh? Gin ayera ma Lubanga oyero. So oboro Museveni kit mo keken cwinye yom wiye wilo. Kare man plan tye i kom Olanya. Plan tye i kom Olanya. Pien kinongo ni ryek, dano winyo tamme, Acholi winyo tamme, dong gityek nining? Gucito gucako kelo Olanya ni dong kiwek dongo president kiye ki kwene? Kiye ki i palament. Olanya otugi kwero lajwac. Kare gimito gitem Olanya ka Olanya ca gwok diki maca twero loko wiye i komgi. Kare ma guniang ni Olanya kare kite tek dok pe ye nywene ki lok me cente dok nyweno wiye tek, Gumoko tamgi ni gineko Olanya. En guciko Olanya ki poison mo ma tye bad news. Olanya kwo? Pe kwo. So yo pa joni me lweny me destroying opposition nyo me neko ngat moni dwong. Gilwenyo ki diro bot cok botgi cok pien wa i Baibul wun wungeyo ni kiwaco atir ni jwa lamoneni cok boti ka igo wiye liting iketo kwicikwici. So man en aye kite ma giywayo kwede dano.